بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akka ad nuɣal ɣer nnuba-nneɣ tacerɛit, deg wuṭṭun amaynut n wass-agi, deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac ad nesqerdec s warrazen-nwen akked yimseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt ar nnuba-agi, ur ntett ara, daymen ur ntett ara, ad ken-ncekker ddeqs, ddeqs ɣef leɛnaya akked azal i d-terram deg wayen i d-nettraḥaq, i d-nessawaḍ i nnuba-agi, yerna dagi a ɣ-yeǧǧen ad nesɛu afud d ameqqran, tin n nniya, tin n lixlaṣ, bac ad nqeddem ar zdat, yerna a ɣ-yeǧǧ tani d lmacayix-nneɣ, d lasatida, d ddakatira i d-yettfen yal ddurt ar nnuba-agi-nneɣ, bac ad swesɛen asekfel d tiktiwin i nesseqrab lemɛani, bac ad ǧǧen gma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, neɣ weltma-tneɣ i d-iceggɛen sswal, nettat ad tesfaydi, ḥetta lɛamma lɣaci i yeṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, ad sfaydin akk. Nekk lḥerma-nneɣ ass-agi tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Sswal amezwaru gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Uzzu. Wagi sswal-agi, meḥsub yesɛa aṭas ifurkan, aṭas n lfuruɛ i yesɛa. Iseqsi-d, yenna-k sliɣ yiwen kra n yimessan akken ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i d-yeḥku deg-s tinettit tineslemt, anda ad d-tegri aṭas n tɣawsiwin, yerna lḥaǧa-agi uɛaned, uqelled dagi, imiter akken i neqqar s taṛumit, yerna deg wayagi-nni, meḥsub awal n lmeɛna lḥaǧa dagi ur t-yefhim mliḥ, umbeɛd ad nesselḥeq ar sswal wis sin, d acu? Ɛaned tura, ḥetta teckan ɣer umezruy, anda i yedder ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, akked iṣeḥbiyen, aṭas n leḥwayeǧ iɛunen deg-s lumam nniḍen i sen-id-yezzin, am Lfurs neɣ am Ṛṛuman, aṭas n lumam, aṭas iɛunen deg-sen. I tazwara, ma d i d-tebdreḍ akka kra n laḥadit, kra imeslayen ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yettmeslay ɣef temsalt-agi, anda d-tegri lumma tineslemt akked temsal-agi n tqellidt-agi neɣ uɛaned i nettɛanad deg wayen imeɛnen neɣ deg wayen ur meɛnen ara. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka, ncallah, yeɛni, ncallah, tadwilt-agi daymen ad d-tawi lxir i tmurt, ad d-tawi lejwab n tcerɛit i isteqsiyen-agi d-yettasen kul merra, amek i nettwali, merra d taẓallit, merra d lmirat, ma tikwal d ayen yeɛnan tadamsa, liqtiṣad, tikkelt-agi deg umezruy, ma d-nini d ttarix, yeɛni amek tedda lumma tineslemt. Wagi ṣṣeḥ, Nnbi ucbiḥ, amek i neẓra asmi i d-yewwi ddin, yers-d fell-as Ǧebril ɛalayhi ssalam, yewwi-d awal n Ṛebbi ɛezza wa jall, yebɣa ad d-yini belli yewwi-d ddin amaynut. Ddin amaynut ilaq ad d-yawi lejwabat akk i yisteqsiyen. Ilaq ad yili yesɛa kra n lxuṣuṣiyat. Ilaq ad yili kra n lumuṛ spécifiques, i wakken ad d-iban belli wagi d ddin n Ṛebbi subḥanu. Axaṭer ma yella Nnbi ucbiḥ, yeɛni yeḍfer akk ayen i d-yufa di tmetti-ines. Ama ayen i xedmen Iɛraben, neɣ ayen i xedmen Iwdayen, Yahud, neɣ Imasiḥiyen. Acu s-inin? S-inin ur d-tewwiḍ ara ddin ajdid. S-inin aql-ik ad tettɛanadeḍ kan. Ɣef wannect-agi, ma d-nas ad nwali, asmi lumma n Nnbi ucbiḥ iruḥ ar Lmadina Lmunewwara, ass-nni iban-d belli ddin-agi d ddin amaynut. Yesɛa, meqqaren lawṣaf-ines, yesɛa amek ad telḥuḍ, yesɛa amek ad tɛebdeḍ Ṛebbi subḥanu, mačči amek i ɛebden lanbeyya uqbel. Ula ma yella uẓamen lanbeyya matalan uqbel, walakin Nnbi ucbiḥ yewwi-d aggur, aggur swaswa, yewwi-d amek ad nuẓam, yewwi-d taẓallit, amek ad nerkeɛ, ad nesǧed. Llan wigad yettẓallan, amek yeqqar, kul yiwen amek yettẓalla. Qbel Islam, llan wigad yettẓallan. بارك الله فيك الحاج. Yeɛni, nebɣa ad d-nini belli Nnbi ucbiḥ yebɣa ad d-yini belli tura ddin-agi d ajdid. Ula d Iwdayen, acḥal iberdan i s-qqaren, ar lukan nwali ma yella Nnbi-agi n ṣṣeḥ yewwi-d ddin s Ṛebbi subḥanu, neɣ ay yettɛanad, ay yettabaɛ ayen yellan ar ɣur-nneɣ di Tawrat, neqqar la Bible. D asteqsi i d-isteqsin, asmi Nnbi ucbiḥ, matalan, amek i neẓra, yella yettẓalla lqebla ar Lquds. Lquds i yella yettẓalla. Walakin neẓra iwdayen qqaren ad nettabaɛ ddin-nneɣ, axaṭer iwdayen llan ttarran udem-nsen ar Bayt Lmeqdes, ar Al-Aqsa, ar lǧameɛ-nni i yebna Sidna Isḥaq, mmi-s n Sidna Ibrahim Lxalil. Yettabaɛen akkagi tura iwdayen, qqaren-d amkan-nni d amkan iqedsen, amkan-agi n Filisṭin. Walakin Ṛebbi subḥanu inzel-d mbeɛd laya. Yenna-yas: "فول وجهك شطر المسجد الحرام." Yenna-yas i nnbi ucbiḥ: "إنا نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Yenna-yas ad d-nefk yiwet, ayen Ṛebbi yebɣa ad d-yini, ajdid, ddin amaynut. Dɣa yuɣal nnbi ucbiḥ yettẓalla ar Mekka Lmukerrama, ar lqebla-ines, am nekkni tura nettẓalla ar Mekka, ar Lkaɛba Mucerrafa. Ɣef axaṭer Lkaɛba tebna uqbel ad yebnu lǧameɛ n Lquds, yebna-t baba-s n Isḥaq, وهو Sidna Ibrahim Lxalil. Nnbi ucbiḥ asmi yufa di Lmadina Lmunawwara, sɛan leɛyud, lɛid iwdayen, yenna-yas acu-t wagi, yenna-yas wagi d lɛid. Yenna-yasen belli katan Ṛebbi yefka-yawen-d leɛyudat ijdiden, imaynuten, mačči n yeɛraben. Ilaq ad nefhem annect-agi, mačči n yeɛraben. Ddin ajdid, d lḥaǧa ajdid ur sɛan ara yeɛraben, وهو yewwi-d lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. U yenna-yasen belli atan Ṛebbi yewwi-yawen-d, yefka-yawen-d leɛyudat yelhan mliḥ, icudden ar tmetti, icudden ar la société, icudden ar ddin, icudden ar laxert. Tagi d tamezwarut, akka bac ad yefhem yiwen lḥaǧa uqbel ad nebdu ayen ad d-iḥezzeb layat neɣ laḥadit i d-yettmeslayen belli ur ilaq ara ad netbeɛ tura nekkni, nuɣal ad ntabeɛ wigad yellan uqbel. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. Tecka i d-nnebbeh, ur neṭṭafar ara wigi. Ur neṭṭafar deg wayen ur meɛna ara. Anwa i rubbama llan iferkan, widak i yeffɣen i ubrid. Nekkni akka tura, ad t-id-nawi ccɣel yiwet yiwet. Tamezwarut, n ṣṣeḥ yella Ṛebbi subḥanu yeqqar-d balakut, yeɛni wigad i iɛeddan uqbel-nwen, ad bɣun ad ken-ssufɣen si ddin-nwen, ad ken-ssufɣen si tneslemt, si tcerɛit, ad tuɣalem ad tebɛem ayen iɛewjen, axaṭer yeẓra Ṛebbi ddin mazal-it amek yella deg umezwaru, lanbiya, Sidna Musa, Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, tin ad d-yini maɛlic, tbeɛ. Walakin yeẓra belli aṭas n lumuṛ beddlen-ten, beddlen-ten, uɣalen mačči amek i llan di lweqt n lanbiya. Ɣef wannect-agi i yenna-d yiwet n laya, matalan, anda d-iqqar Ṛebbi subḥanu: "ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم." Iqqar-d acḥal tmennan wigad-agi meqqaren iwdayen neɣ imasiḥiyen, kada, ad ken-ssufɣen si ddin, axaṭer ma teffɣeḍ si ddin, anwa truḥeḍ? Ad truḥeḍ ɣer ṭṭlam. Ɣer ṭṭlam ad truḥeḍ. Yenna-d acḥal, kunwi balakut, wadda d tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥedir. Yenna-yaɣ-d, axaṭer ma yella ssufɣen-ken si ddin, ad d-tafem ur tesɛam ara ddin, ur tesɛam ara lsas, ur tesɛam ara ɣef wacu ad tbeddem, ur teẓram ara anda yella leḥlal, leḥram, ur teẓram ayen ad txedmem, ayen ad teǧǧem. Tagi laya tamezwarut. Tis snat, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an: "ولن ترضى عنك يا محمد." Wagi d lxiṭab i nnbi ucbiḥ. Netta akked inselmen. Akked inselmen ad d-yasen mbeɛd. "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." U yeɛni xdem ayen i k-yehwan, i wakken yeɛni ad rḍun fell-ak, ur rḍun ara fell-ak. Ɣef wannect-agi zik, inselmen imezwura-nneɣ, asmi d-yekcem aɛdaw Fransa, d-yekcem ar Lezzayer, ẓran, imɣaren-nneɣ ẓran belli ilaq ad tebɛen imasiḥiyen, sehwan wigi, لكم دينكم ولي دين. Ẓran lumuṛ yeɛni i iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanu, zemren ad ten-xedmen. Ẓran lumuṛ i yeffɣen, mbeɛd ad nwali rubbama deg usteqsi wis sin. Walakin tigi d layat qqaren-as lɛulama tteḥdir, Ṛebbi ad yettḥedir, ur ntabaɛ, ur nṭafar ara ayen yellan uqbel. Axaṭer Ṛebbi yewwi-d lḥaǧa iɣelben annect-a. Ad nwali kan lqiṣṣa-nni n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, asmi yufa nnbi ucbiḥ yeqqar, muqaren Tawrat, la Bible, acu s-yenna? Ini-as, eǧǧ wagi, yusa-d lḥaǧa yifen annect-agi, a Ɛumar. Ɣer awal n Ṛebbi subḥanu, axaṭer awal n Ṛebbi subḥanu yecmel-d, yejmel-d ayen iɛeddan. Ini-as ukan yenna Sidna Musa di lweqt-agi, ala ddin-agi ay yetbeɛ, ay d-yetbeɛ, ya Ɛumar. Ɣef wannect-agi yessefhem-d belli Ṛebbi yewwi-d zzyada, yerna-d ayen ixuṣṣen di ladyan. Axaṭer ddin yettnerni, mačči amek i yella di lweqt n Sidna Adem ɛalayhi ssalam, i yella di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, i yella di lweqt n Sidna Musa, neɣ di lweqt n Sidna Ɛisa, armi yextem nnbi ucbiḥ ddin-agi. Ini-as wagi ad tebɛeɣ. Ukan yella Musa d nnbi ameqqran i d-yedker Ṛebbi akk aṭas di Lqur'an, Sidna Musa. Ini-as walakin ad yetbeɛ ddin-agi, ddin amaynut i d-yewwin, yeɛni aṭas n lumuṛ. U nnbi ucbiḥ iqqar-d deg yiwen n lḥadit, wagi aseqsi-agi atan yeɛna-d lḥadit-agi i yebɣa ad iẓer acu lmeɛna-ines, acu d-yenna nnbi fell-as. Nnbi ucbiḥ yiwwas yenna-yasen, yeɛni ad d-yas lweqt anda lumma tineslemt ad teḍɛef, ad teḍɛef, yeɛni mačči amek i tella ad teqqim. Neẓra kul civilisation, kul lḥaḍarat deg umezruy, ttalint, mbeɛd ttṣubbunt. Yella ayen i tt-ittṣubbun d lasbab, yeɛni n ḍḍeɛf, ad teḍɛef lumma, ad tuɣal ad tṣubb. Asma ad tṣubb, ad tuɣal tettabaɛ widak ay yebdun ad ṭṭewren, ad uɣalen zdehren, ad sɛun, yeɛni, diqqan tigi tura, une civilisation, ad tuɣal tettabaɛ. Ɣef wannect-agi Nnbi ucbiḥ yenna-d balak ur tessawḍem ar lweqt-nni, ar teswiɛt-nni. Yenna-d deg yiwen n lḥadit, yenna-d: "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم." Yenna-d, yeɛni, Nnbi ucbiḥ ad d-yas lweqt anda ad tḍefrem wigad-nni uqbel-nwen. Yenna-yasen cber cber. Yeɛni ma d-tiniḍ tardast, tardast, tardast. Iɣil, iɣil, tardast, tardast. Yenna-as ukan ad tkecmem deg yiwen akken umruj akken anda ikeččem yiwen akken yiwet n ddabet tamecṭuḥt akken deg lḥacara, yiwen yeɛni, ḍḍab-agi, ukan ad ikcem tin ttɛici, ama d tazermumust akkagi, yak ukan ad kecmen daxel, ad kecmen. Yebɣa Nnbi ucbiḥ ad d-yini tebɛem di kulci. Ula ma yella amkan-agi d amḍiq, yeɛni ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ad tḥewṣeḍ, i wakken kullec ad txedmeḍ, ama d leḥlal, ama d ḥram, ama yenfeɛ, ama ur yenfiɛ ara, ad tbeddlem tameslayt-nwen, ad tbeddlem llebsa-nwen, ad tbeddlem, yeɛni, ddin-nwen, yeɛni, ad yettḥezzir Nnbi ucbiḥ. Yenna-d ad d-yas lweqt n zzman anda armi twehmen ṣṣaḥaba, xaṭer ṣṣaḥaba llan sɛan lɛizza s lislam. Llan walan lumam uqbel, walan Ṛṛuman, walan Iwdayen, walan Lfurs, walan belli, amek i d-yenna Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, كنا أذلة، nella medlulin, فأعزنا الإسلام، ومن يبتغي العزة في غير الإسلام أذله الله. Yenna-d lɛizza attan di ddin amaynut-agi. Yenna-d win ay iruḥen ad iḥewwes, ad iḍfer, mačči ddin-agi i d-yewwi Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ad t-idel. Ɣef wannect-agi wagi lḥadit anda Nnbi ucbiḥ yettḥezzir-d, yeqqar-d ur ttabaɛem ara kan. U à la fin, acu i s-nnan ṣṣaḥaba? Nnan-as anwa akka kan? Ur yuminen ara ad d-yas lweqt anda ad uɣalen ad ḍeɛfen. Axaṭer di lweqt-nni, lumma tislamiyya tettali, ama d Allah, c'est une courbe, tettali akkagi d lmunḥana. Ad tettali, wala la, le contraire, wala d medden ad tebɛen. Ad tettqebbal. Ad tettqebbal, ad tettqewwa, ad tesɛu, amek i qqaren tigi tura, lxuṣuṣiyat, ad twaliḍ, ad tfiqeḍ belli wigad-agi d inselmen di kulci, di ladab, di tmussni, deg umezruy, di kullec. Walan belli tesɛa lxuṣuṣiyya n lumma lislamiyya. Ɣef wannect-agi nnan-as anwa akka yetbeɛ. Mbeɛd d yiwen lḥadit, nnan-as ṣṣaḥaba, Lfurs akked Ṛṛuman, yenna-as anwa ma mačči d nutni? D nutni i d timura timeqqranin. Lfurs akked Ṛṛuman. Deg yiwen riwaya nniḍen, رواه الإمام مسلم, am lḥadit-agi d-newwi tura, nnan-as Nnbi ucbiḥ, d Iwdayen akked Imasiḥiyen, yenna-as ma mačči d nutni anwa? Yenna-as axaṭer nutni sɛan amezruy, sɛan ddin, sɛan, yezmer lɛebd ad ibeddel, ad iqqan ddin-ines, ad yettɛaṣer, ad yuɣal ad ten-yetbeɛ, ad yexdem ayen xeddmen. Ɣef wannect